freddo. E chiudi la fenesta. Guarda bene come sto freddo. Che cavolo? Tutto freddo di Vieni qua, fammi un attimo su. Vieni qua. Vieni, andiamo un attimo su. Amore, io ci facevo due cianci. E i cianci qua. E vieni qua, siete qua vicino a me. Oh, veramente, ti posso dire? Che? Ma parliamo. Sempre E vieni qua, siete qua. Perché se tu che ti siete qua. Veramente, che parla abbiamo dovuto. Allora, amore, guarda, sta scritto qui. Sta scritto una lineetta negativa, due lineette positive, una lineetta negativa. Guarda quante lineette sono. Eh no. Negativo. Come lì? No, sai, ne abbiamo accusato con piacere, già. E come faccio a uscire le lineette? Mi corona, che ne sai, ci mi piace. Sai, Io no. qua stanno non te parli neanche dopo testa no. No, guarda, pensavo però che ero un poco contento. Adesso sono contento. Sara, ma stai poca, capa. A parte scherzi, non vai a scena. Sara, oh, non lo so, mi fai incazzare lo sai. Amore, non te la devo, io non sto scherzando, guarda, una qua e una qua. Sono due tacchette, due zannini, pensavo amore. Ma si scema, sai? Ma si scema, Sara. Tu sei scema, ci vita mamma te. Diciamo, ma aspetta che ci a mamma. Tu sei l'uomo, amore. E che c'è zicca? Oh, tu sei famoso, non dici, Che fa? non dici, che gente. E tanto, amore. Io sono contenta. No, Sara, dimmi se stai pazzendo, stai parlando di quella. Poi ti scherzi. Che stai facendo la battuta stai in giro? Eh? Sara stai parlando? No. Vabbè. Come si vede? Come si vede su cosa? No, chiudo sta porta perché stai scendo. Lo sai come marito non la rispetto e non mi umilia. Che è? Secondo te io sono femmina per il corno? Sara, allora, io ti dico, buone che le che hai fatto. Tu mi hai preso questo termometro in mano. No, Che vuol- che sai se Come ne- dire tu, ma vai a faccio un bambinello, dai già che Ma, ma tu sei tuo. Sai che ti fanno? Faccia Lo sai. sai bene. So che le fanno fare. Però tu comunque non sei normale che mi vieni a dire se sono sicura ancora, sono sicuro che no, ma chi è? Carmine, mi stai deludendo. Perché scusa, non sei contento? Sara, ma sei scema. Bello buono. E quando sono contento, allora sono contento. E poi me la chiamo Carolina. Chiamo se ma sciciluzzo, tu dici, ma sei scema. Ma stai buono, va, Io non tengo. Si chiama? Si sa, voi sapete come... Com'è successo? Non so. E che cazzo in arrivi, lo sa, che te ne arrivi, lo sa. C'è mamma. Ma da rotto. No, sai, mi fai nervosire, stai parlando, sai. Carmine, mi secondo te capisci? Lo sai, mia non usa il preservativo. Sai bene, no? Sono sempre accorto, non mi ha fatto senso, sempre così, sistemata. Ah, Ma per la buona- Forse era rotto. Oggigiorno se bucano i preservativi, tanti preservativi si buco a me. Sara. Allora Sara, a me mi fa piacere. Nel senso, come fa Luca, ma come Luca, Luca, uno tuo schifo. Sara, non vogliono qua, però. E mamma padre di giudici. Ma tu stai pensando a mamma invece pensavo a me. Sara, voglio pensare, ma quante cosa già pensavo? Ma su cosa ma che già vedevo? Amore, non te la riesci? Sara, non riesco a capire. Ma sono contento. Sara, che stai la faccia contenta, Sara? Tenga la faccia contenta. No. Allora, sono contenta, perché nel senso che è bello, no? Come cosa. Però non è un momento, nel senso che non mi aspettavo, bello e buono dopo, di un figlio. Se ancora a ridere, ti ridi a fare. Ma ti niente come. Figli, cioè, non sta una cosa più bella. E sa, ci l'hai scappata. E poi sono vicini. Ce lo dici tu. Vieni lì, una settimana andante, mi la panza lì. No, Sara, tu stai buona, eh. No, tu stai buona. No, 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 Sara, tu non stai buona. Stai pariando, Sara.